Long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Bubagra! VC election ni swkang bodol bodol kwcham bodol yakar laiwi kwtal bodolo yapri laimani mangpili tabuk uram uram kasai phaio. Jamishara VC, SK Para VC tei West Jamishara o kwtham VC no twi salsani conference cum regional committee kwtal khajaka Tipra Motha, YTF tei TWF no twiwi. Aro phaimanjak phaikha kwbangma luku adongrok. O pandao BJP yakarwi khungsini nok nukhungni khorok 25 voter Tipra Mothani bana romkha, Bubagrani thansao yak thansa wngphaikha. Aro manjak phaikha Tipra Motha Unakoti District President MDC borom gwnang Dhirendra Debbarma, manjakha Tipra Motha, YTF, TWF ni nangnasunai adongrok. Belai belai no hambai ebong lamsugo chini Moina Mohan Tripura borok BJP hapangni borokni kam selengwi borokni je party ni raida hamya wngwi tini Tipra Mothano kha phurjagwi Bubagrani netritwo no poito chagwi borok Moina Mohan Tripura ni netrite sat poribar ni total 25 voters borok tini chini Tipra Motha o borok join khaikha. Borokno chwng khum lamsugo. Chwng sio tabuk je dike dike bibinno jaigai jaigai je Tipra Mothani je strong, Tipra Mothani je ekta je chinta dharano Tiprasarok khub kha phurjago je Bubagrani je thansa, Bubagrani je ekota, oikkota, abono rokha khainani bai ekota wngnani bagwi tabuk bibinno para amchai rogo tabuk phai tongo. Abo ang Tipra Mothano taibo kwrak khainani bagwi chwng tabuk chini warriors jara tongnai, netritwo jara tongnai rok borok bo moidano nokhorkha, para para amchai nokhorkha ebong bwskang kisu koyek din ni bisingo no Tipra Motha 48 korom saloni bisingo tini jaro conference wngkha chini kebole SK Para Anchal conference. Ei conference ni yagulo tini je borok tini join khaimani borokno tei isa kaham khai kebole abo lamsugo. Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlaiwi chain exhibition bo. Sokat o tongnai mega lucky draw, daily lucky draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.